pagod. Pagod na ako mapagod. Nakakapagod din naman mapagod. 53rd hit song, Mr. and Mrs. Agassi, Music. Gutom na. Gutom na. Abangan nyo, 54th hit song. Mahal na saan ka? Ayan, nagluluto na, nagre-ready na si Chef Serena Agassi ng 54th hit song. Ayan na. Wilbur! Go, bro! Say hi sa fans. Yeah, and thank you daw for supporting us. Bebe! Pagod na ako mapagod. Ano lang? Nakakapagod, di naman mapagod. Ano? Bigyan mo na malupit. Pagod? Sila ba daw? Bida yan. Love, bagsak mo na malupit.